Arkadaşlar merhabalar. Bugün uzun bir aradan sonra Doğan'ımıza birkaç bir işlem yapacağız. Göstergesini sökeceğiz. Göstergen bir için temizleyeceğiz. Patlak ampuller varsa onlar değişecek. Soketlerini temizleyeceğiz. Şimdi aracın içine geçelim. Malzemelerimizi gösterelim bir. Cam malzemeler ıslak mendil. Şu soketlere sıkmak için kontak temizleyici. Ve diğer malzemelerimiz. Göstergenin sökümüne başlayacağız. Yükseklik ve alçaklık ayarı olduğu için şuradan direksiyonu aşağıya alıp daha rahat söküm işlemi gerçekleştireceğiz. Şöyle gevşettik. Şimdi daha da rahat çıkacaktır. Yükseklik ayarından yoksa şu üstteki kapağı da sökebilirsiniz. Şurada ve diğer tarafta yine aynı şekilde vidası var. Şu üst kapağı almanız yeterli. Şöyle takılabiliyor gösterge çıkarken. Onu sökerseniz göstergeyi dışarıya alırsınız. Şurada biraz sıkışabilir şu arada. Ama çıkıyor. Önceki aracımda denemiştim bir Şahin'de. Şimdi kapaklarını sökerekten başlayacağız. Şurada yerleri var. Yine aynı şekilde. Vidalar hemen altta zaten şurada. Burada da simgeleri var göstergenin. Emniyet kemerini falan. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer taraftaki kapağımızı sökelim. Burada da yine görüyorsunuz balata ikaz gibi bir simgesi de var. Şimdi vidalarımızı çıkartacağız. Sağda solda 2 tane. Doğan'ın göstergeyi ilk kez sökeceğim bu arada. Diğerlerini sökmüştüm. Bunu ilk defa. Vidalarını alalım. Şu an arkadaş boşta ama gelme konusunda biraz ısrarcı. Diğer vidamızı söktük. Şimdi aşağıdan kilometre telini uzanacağım şuradan. Kilometre telini de çıkartacağız. Şöyle arkadan kendinize asıldığınız gibi geliyor zaten. Tabi orada biraz dar bir alan olduğu için çekemeyeceğim. Zaten elim zor giriyor. Herhalde gözükmemiştir. Öncesinde şu ön kısmını alalım. Şurada fişler var. Bunları ayırıyoruz. Ya da şöyle direkt çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde diğer tarafta. Bayağı bir tozlanmış. Havada uçuşuyor tozlar. Göstergenin içi de böyle.
Yeşil aydınlatmalarda şu sebepten yeşil. Yani çok saçma bir cümle oldu ama yani lambanın yeşil olmasının sebebi şu şapkaları var orada. Bakıyoruz çalışmayan var mı? Köşedekine kadar çalışıyor. Şuradaki de çalışıyor herhalde. Evet. Hepsi yanıyor. Kilometre telini kurtardım arkasından. Yalnız ilk defa Doğan'ınkini söktüğüm için Şahinler'de mesela şu kalorifer tesisatına bağlı değildir. O yüzden böyle kalın bir boru gitmez bu taraftan. Ama Doğan'da o hortum olduğu için elinizi sokması bayağı zor. Biraz uğraştırdı. Hani Şahin'de 2 dakikada söküyorduk ama bu da böyle tecrübe oldu. Yine de çıkarabiliyorsunuz tabi. Böyle bu şekilde. Tozda maşallah delirtiyor. Bu soketlerin hepsini de o gösterdiğim sprey ile bir temizleyeceğiz. Soketleri ayırdık. Hareket bu. Aynen böyle söküyoruz. Gösterge elimizde. İşte tesisat da böyle. Bakın kilometre telimiz şu. Şuradan tuttum çektim zaten geldi. Bu şekilde söküyoruz. Bunların hepsi temizlenecek. Buralar aklınıza ne geliyorsa temizlenecek. Göstergenin biz temizliğiyle başlayalım. Arkadaşlar şimdi göstergemizi getirdik. Malzemeler. Islak mendil. Yine göstergemizin kendisi. Havlumuz var. Bezimiz daha doğrusu. Mikrofiber bez. Spreyimiz yine burada. Bununla şu soket girişlerine kadar hepsini temizleyeceğiz. İlk önce bir tozunu alacağım. Belki hızlandırabilirim videoyu. Burada anlatayım. Komple bir tozunu alacağız. İçini dışını. Şuraları spreyleyeceğiz. Daha sonra da toparlama işlemlerini yapacağız. Patlak herhangi bir ampul yok. Şu an için bir sıkıntı yok. O yüzden değiştireceğimiz bir ampul de yok. Şu da camı. Bu camı da ne kadar temizleseniz de bazı lekeler kalabiliyor. Öncekilerde de aynısı olmuştu. Şimdi işlemlerimize başlayalım.
Göstergenin büyük bir bölümünü temizledim. Ve çok aşırı bir detaya girmedim. Sonuçta plastik, zorlamak istemedim. Yine tozunu falan aldık. İbrelerle falan oynamayın. Yani benden size tavsiye. Yani masraf açmayın boşu boşuna. Yani ibreyi kaldırayım, altını sileyim falan. Hiç öyle şeylere girmeyin. Şimdi devrelere de şuralara, soketlere taktığımız yerlere spreyimizden sıkacağız. Ampul değişimi için mesela bir tanesi patladı diyelim. Şuradan kendinizi şöyle çekerekten çıkarıp ampulünü değiştirebilirsiniz. Kilometre teline takıldığı yer burası. Yani göstergemiz bu şekilde. Şimdi soket girişlerimizi bir temizleyelim. Bu yağlı değil bu arada. Yani uçup gidiyor hemen. Yağlı gibi böyle yapış yapış kalmıyor. Kullanacaksanız da yağsız olanı da alın. Tabi pislikler de aktı hemen aşağıya. Uç noktalardaki. Şöyle düz tornavidayla şöyle beze sarıp elinizin girmediği yerlerde böyle tozlarını alabilirsiniz. Hemen bu işlemi yaptıktan sonra arabaya geçeceğiz. Oradaki soketleri de temizleyip montaj işlemini bitireceğiz. Bu camı daha önce hiç sökmemiştim. Şimdi şu çubuğu çıkarttım. Nerede o? Şunu çekiyorsunuz. Bundan ayrılıyor. O zaman buradan çıkmış oluyor. Şurada ilk bunları söktüm. Tırnaklarını alttan. Şurada yerler var. İçeri doğru ittirdim. Daha sonra şu köşeleri kurtarıyorsunuz. Böyle boşta kalıyor. Daha önce hiç sökmemiştim dediğim gibi ama şunlar biraz rahatsız etti. Bunları da temizleyelim. Arkadaşlar şimdi göstergenin ön panelini topladık. Göstergemizi de temizledik. Kontak sprey ile de soketlerin yerlerini temizledik. Şu aradaki tozlar tamamen gitti. Yani bunlar hep ince detaylar. Zaten arabayı asıl gösteren şeyler bunlar. Şimdi bunun içinde toz pislik olduktan sonra zaten çok kötü bir görüntüsü olacak. Böylelikle tertemiz bir görüntü oldu. Şöyle bakacak olursak aynı sıfır gibi oldu. Tabi biraz daha detay yapılabilir ama bu kadarını ben yeterli gördüm. Şimdi aracımıza montaj işlemini yapacağız bunu. Göstergenin soketlerini duş alır gibi yıkadım. Bayağı bir temizledim. Halen daha ıslak gibi gözüküyor zaten görüyorsunuz. Kurusun biraz. Sonra fişlerimizi takacağız. Direkt montajı bitirmeyeceğiz. Fişleri takıyorsunuz. Çalışan çalışmayan bir şey var mı? Bakın ondan sonra toplayın. Toplama işlemi zaten yaptığımızın tam tersi. En son bitmiş haliyle göstereceğim. Elimizi taktık, arkasına şöyle çekip oturttuğunuz gibi zaten tık diye ses geliyor. O şekilde oturtuyoruz. Yerini de göstermiştik temizlerken. Şimdi kontağımızı açalım. Evet. Buradakilerin hepsi yanıyor. Rezistans yanıyor. Şöyle.
Arkanki yanıyor, evet. Şimdi dörtlümüzü yakalım. Bu da yanıyor. Karanlık olması gerekiyor gerçi ama bu da yanıyor. Şu an kapalı. Şimdi açık. Sinyalimiz de çalışıyor. Kamerada yanmıyor gibi gözüküyor ama yanıyor. Göstergenin kendi aydınlatmaları çalışıyor. Orijinali. Bir de bu temizleme işleminden sonra biraz daha bir canlı yanacaktır. Çünkü tozlardan, kirden biraz daha az belirgin olmuştur yine göstergemiz. Bu temizleme işlemiyle daha da güzel yanacaktır geceleri. Bunlar çalışıyor. Devir saatimize bakalım çalışacak mı? Evet. Bu da çalışıyor. Hız göstergemize bakalım bir. Piramide telini söktük taktık, bakalım bir sıkıntı olacak mı? Bu da çalışıyor. Yine sıkıntı olsa zaten yolda bir bakarım. Rölantinin yüksek olması, bazen soruyorsunuz. Motoru soğuk. Enjeksiyonlu olduğu için kendisi ayarlıyor. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi göstergenin de camını takalım. En son size bitmiş halini göstereyim. Direksiyonumuzu da ayarladık. Göstergemizin montajını bitirdik. Emniyet kemeri, ikaz ışığımız. Paraklar açık. Tabi şu an belli olmaz da. Arka sis. Ön sis. Şurada balata ikazımız var. Rezistans. Enjeksiyon. Her türlü şeyimiz aktif. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ampul değişimini zaten arkasında duyuları göreceksiniz. Siyah olanlar. Doğan'ı da uzun zamandır çekmiyorduk. Yine videoları gelecek. Bunun da farklı projeler var aklımızda. Onları çekmeye çalışacağız. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.